Dostlar, һеҙҙе Зөлфия апай, Камила һәм Данияр сәләмләй. Сәләм! Мин был үләнде беләм, Мәтрүшкә. Эйе, Камила, дөрөҫ. Бына быныһы бөтнөк. Тоталы иҫкәп ҡаралы. Араларында ҡарағат япраҡтары ла бар. Бына, ҡарағат, бына. Тәмле, өләсәйем аларҙы сәйгә һала. Эйе, шулай шул. Беҙгә сәй сәбеҙме? Юҡ, Данияр, беҙ хәҙер хуш еҫле моҡсайҙар эшләйбеҙ. Быныһы һиңә, быныһы һиңә, Камила, быныһы миңә. Берәүгә артып ҡалды. Үләндәрҙе моҡсайҙарға тултырабыҙмы? Эйе, бына шулай итеп, һалабыҙ үләндәрҙе эсенә. Мәтрүшкәне һалдыҡ. Хуш еҫле моҡсай ни өсөн кәрәк? Өйҙә элеп ҡуйһаң, хуш еҫтәре сығып торасаҡ. Белдем, һауа сафландырғыс була. Дөрөҫ, бер ниндәй химияһыҙ һауа сафландырғыс. Бу инде үлән. Һары мәтрүшкә. Ә был күк мәтрүшкә. Урам менән Һомай һатып килде. Әйҙә асайыҡ әле, нимә тип яҙалар икән? Һаумыһығыҙ! Сәләм. Сәләм! Мин Нәргизә Мостафина. Һары мәтрүшкәне рәсәгә куфалармы? Һары мәтрүшкә Башҡортостанда киң таралған. Ул дары үләне. Шуға күрә сирләгәндә генә әсәләр. Инде сирҙәрҙән дауа. Һары мәтрүшкә төнәтмәһе микробтар үрсеүен туҡтата. Шуға күрә ауыҙ эсе боҙолғанда, теш ите шешкәндә ауыҙҙы сайҡатыу файҙалы. Шулай уҡ һытҡылы, майлы бит тиреһен таҙартыу өсөн дә ҡулланалар. Унда Б витамины күп. Шуға нервыларҙы тынысландыра. Һары мәтрүшкәнән яһалған майҙар, сылатҡыс ябыуҙар яра йәрәхәттәрҙе, бешкән, ярылған тирене тиҙерәк уңалта. Шулай уҡ аш һеңдереү органдары сирҙәренән дә шифаһы тейә. Быуындар һыҙлағанда ла ҡулланылар. Организмдан артыҡ һыуҙы сығарырға һәм төрлө паразиттар менән көрәшергә ярҙам итә. Халҡын тейеп йүткергәндә һары мәтрүшкә төнәтмәһе бронхтарҙы таҙарта. Йөрәккә һәм ҡан тамырҙарына файҙалы. Иммунитетты күтәрә. У әсәме? Дарыу татлы булмай инде. Эйе, дөрөҫ. Һары мәтрүшкә төнәтмәһе әскелтем, сөнки унда С витамины күп. Дарыуларҙың зыяны ла була бит әле. Ысынлап та, Камила, теге йәки был дарыуҙы, шифалы үләнде ҡулланырҙан алда, уның ярамаған билдәләре менән дә танышырға кәрәк. Ҡан баҫымы юғары кешеләргә, ауырлы ҡатындарға уны эсергә ярамай. Шулай уҡ һары мәтрүшкә менән бәләкәй балаларҙы дауаларға кәңәш ителмәй. Урал һымай ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Айыухандың мажаралары. Һеҙгә мин тайганың төп хужаһы Айыухан тураһында 3 тарих баян иткем килә. Ҡарурманға яҙ килгән. Айыу ҡыш буйы өңөндә йоҡлаған, яҙын өңө ирей башлаған.
Yaz yetti. Aşarga yok. Ne yüsün elgen yektin arkasında hıdıktar bulayken. Yelekte, setlevekte yok. Nime bul hala aşarga tabırga tegen oy bilen Ayuhan ormanga ketken. Oho, yelekte. Setlevek menen yelekte eligine tabı bulmay şol. Ayıl serek tümerde көріп қала. Олтырып yol etip alayım әлі. Бұл түмер түбінде әлген еттің ұяны болған екен. Ayıl қануны сақ измегентей. Ей! Кім бар мұнда сақ? Һаумыгыз, Аюхан олатай. Әһәҙгә минән нимә кәрәк? Сәлам, әлген ек. Хинде қапқылап алырға бір әнеме бар ма? Хәҙер. Әлген ектің ояһында үткән көҙҙән һаҡланып ҡалған еләктәр, сәтләүектәр бар икән. Бына ошолар инде. Шулай тейеп, ул тегендә бында йүгергеләй башлаған. Бына бар нәмәм ошо Аюхан, башҡа юҡ. Миңә башҡа кәрәкмәй. Мин туҡ. Бәләкәй генә булһам да, яҡшы йәнлек икәнһең. Был нимә булды? Мин һине һыйпаным. Һыйпаның? Бына һиңәме? Һыйпаны берәү. Ҡастылыҡ иттесе. Рәхмәт һиңә дуҫ. Вәт шулай. Шул саҡтан алып бар әлгән йәктәр һыҙыҡлы булып ҡалған. Үҙҙәре лә, балалары ла, балаларының балалары ла. Ә инде уларҙан һыҙыҡтары тураһында һорай башлаһалар, Беҙҙе Аюхан олатай һыпырып яратып китте. тейеп яуаплайҙар ти. Халҡынса яҙҙан һуң еләк-емешкә балға бай йәй айҙары етте. Ой, ҡыҙҙыра! Ашамлыҡ күп тә ул. Тик ҡояштың ҡыҙыулығы. Аюхан күләгә эҙләп ағастар араһына йәшенә икән. Ни өсөн табан балыҡтар яҫы? Күлдә маҡтансыҡ табан балығы йәшәгән. Ҡапыл яр ситендә айыу пәйҙә булған. Һаумы, Аюхан! Беҙҙең яҡтарҙа нимә эшләп йөрөйһөң? Сәләм, табан балыҡ. Һыу эсергә килдем. Эҫе бит. Минең тунымдың ҡалын икәнен беләһең бит. Етмәһә бынау ҡояшы. Ә һин минең янға һыуға ин. Бында һалҡын ғына. Юҡ инде. Ул һин һыуҙа йәшәргә тейеш, ә мин ерҙә. Вәт. Һәр кемдең үҙ урыны. Ә мин ярҙа ла, һыуҙа ла йәшәй алам. Бында ла, тегендә лә, бында ла, тегендә лә, бында ла, тегендә лә. Мин дә тегендә лә, бында ла йәшәй алам да ул. Тик теләмәйем. Әйҙә, кем көслөрәк икәнен тикшереп ҡарайыҡ. Һин һыуға кер, ә мин ергә һикерәм. Кем оҙағыраҡ түҙеп тора ала, шул еңеүсе. Нимә? Балыҡ менән бәхәсләшергәме? Кит менән. Әһә, һин ҡурҡтың. Минме? Һин ҡурҡтың. Айыу була тороп. Әһә, минме? Юҡ, мин хәҙер. Бына, күрәһеңме? Мин бында. Ә хәҙер һин. Ух, яуаш балыҡ. Тик Аюхан йөҙө түгел, хатта йыуынырға ла яратмаған. Әйҙә, ҡыйыуыраҡ бул. Беҙ бөтәһен дә күрәбеҙ. Башың менән сум. Түбәң дә һыуланһын.
Һинең менән башка алышкым килмәй. Бына алйот бер балык арканда сак батманым. Сак итәргә һабышманым. Еңелдең. Һин инде куркак һәм көсһез икәнһең, ә мин бәләкәй булһам да көслө. Табан балык йомры һәм юан гына ине. Тик хәзер ул ясы һәм нәзик кенә булып калды. Вәт! Шул килеш йөз хәзер. Оятыңды югалттың югыйһә. Бәхәсләшә бит әле берәү. Әйдә, көз сынашайык имеш. Һауга, сум һәм калкып сык. Кара һин уны. Мине өйрәтергә маташа. Шул көндән алып табан балыктар ясы булып калган. Балалары ла, балаларының балалары ла. Ата-бабаларыбыз борон-борондан шифалы үләндәр менән дәваланган. Үләндәрҙең үҙенсәлектәрен белеп ишеткәндәр. Самаһын белһәң дарыу, самаһын белмәһәң ағыу тигән улар. Өләсәйем дарыу аяҡ аҫтында тип әйтә. Тәмле. Эйе, тыуған төйәгебеҙҙә ниндәй генә үҫемлек үҫмәй, шуларҙың күбеһе тиерлек шифалы. Ә беҙҙең бына ошондай һауа сафландырғыс муҡсайҙарыбыҙ килеп сыҡты. Ә хәҙер хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ. Хушығыҙ! Шатлык